Sugisaki Haruna a passé de longues périodes dans les forêts profondes du Japon et de l'Inde, ramassant de la terre, la transformant en teinture et en peinture pour les tissus, les rochers et les maisons. Creuser la terre, la pulvériser et la mélanger à de la colle pour fabriquer des peintures sont un processus qui prend beaucoup de temps, mais l'artiste dit qu'il lui fait penser à la façon dont les êtres humains vivaient à l'époque où ils étaient plus proches de la nature. Il fut un temps où tous les pigments étaient naturels, comme la terre et l'encre. J'ai essayé de représenter la mer et les montagnes, en me concentrant sur la vitalité de la nature et en exprimant la puissante vitalité de la vie. Ces 200 bouteilles remplies de terre de différentes couleurs ont été collectées dans diverses régions du pays. Des plantes médicinales chinoises telles que le curcuma, le gingembre et l'angélique sont accrochées au mur dans cette installation créée par la hongkongaise Su Wingpo. Celle-ci est issue d'une famille de praticiens de la médecine traditionnelle chinoise. J'ai grandi entouré des parfums et des ingrédients de la médecine traditionnelle chinoise. J'espère que lorsqu'ils traverseront cette installation, les gens imagineront la croissance et les systèmes racinaires entrelacés des herbes médicinales dans le sol. L'exposition comprend des installations, des spécimens, des expériences, des vidéos, des peintures et des expériences interactives. Selon le musée, le développement durable et la biodiversité sont les thèmes sur lesquels de nombreux artistes tentent de se concentrer, car ils concernent chaque être humain. Pour les designers, les artistes, les architectes, les urbanistes ou les conservateurs de galeries d'art comme nous essayons de faire un pas en avant à partir de nos domaines professionnels. Nous ne nous contentons pas de soulever des questions, mais nous explorons et essayons aussi de trouver des solutions communes ou davantage de possibilités ensemble. L'exposition durera jusqu'au 17 mars de l'année prochaine.